Kanito tinalumeg a panagkararag, isirek dagiti mangidaulo, ipanagdaydayaw. Panangangat ka dagiti kandela iti altar, panakakurat ti Santa Biblia ti altar. Nagasat iti tao ti mangipangnag ti mga pagbawaga, dagiti mga nagdagdakes. Di natuladen ti arami dagiti managbasol, ken di makitkodwa kadagiti mga rarabak iti Dios. Pagragsakan na ket di tilinteg ni Yahweh, aldaw rabi basaan na ken utuban na. Mayari iti kayo ang naimula iti igit ti wal. Nalangto latta dagiti bulong na, ken agbunga iti tempona. Agbaligi iti amin nga arami din na. Saan nakastalig iti managdakdakas, kas dalat amay tayab no agangin. Okumento nga rod ita iti Diyos, ket mailaksi dento iti gimong dagiti nalinteg. Rabayan ni Yahweh dagiti nalinteg, sa lakniban na ida, ngam dagiti managdakdakas agturong da, ti pakadadaelan da. Kantahin tayo. Amin parsuatius celari, agkay sa tayakan ka. Hallelujah, hallelujah. Sika init alaranyag, ken bulan nga inggit tawag. Udayawem, udayawem. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sikang inanapiksa, ken ulep nga agnaynayan. Udayawem, hallelujah. Sika napinta sa bigat, ken rabi itinggem timek. Udayawem, udayawem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sikatan lumanlalignaw, kandap di panagdayaw. Hallelujah, hallelujah. Sika apoy dumardarang, amantet pudot ken silaw. Udayawem, udayawem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagainal gawit na, di mabubos bendisyon na. Udayawem, hallelujah. Udayawem, udayawem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Agkararag tayo. Si bibiyag ka naman nakabalin a Diyos sa mami nga nalangitan. Si kaapo nga nasisagot ti biyag ken bendisyon ti ayat. Agyaman kami apo. When apo agyaman kami kadagiti ayat mo ken bendisyon kada kami ng runa iti sulanat mi. Pakawanen na kami kadagiti pagkurkurangan mi, kem nalbalablagsingan mi, tapno maikari iti panagbigyag mi ti sangwanan. Apo tapno maibalin mi manen ti umawat kadagiti grasya ken ayat mo. Kasya na kami o Apo, bendisyonam dagiti araw-araw mi tapno mabalin met nga bendisyonan iti sabsabali. Si pakumbaba kami manan nga umayken ka nga napuan panagyaman ken panagdayaw ito daytoy abigat. Dawatin mi ti panangadalan mo kadagiti bibiyag mi tapno saan kami mangiwawa. Bendisyonan kada kami Apo amin nga paset ti ingkang panagdaydayaw
tapno at dapay nga maisitig ken ka. Gapu tinasamiit nga nagan ni Apo mi nga Jesus, dagitoy ti kararag ken dawat mi. Amen. Agtugo tayo. Good morning! Ayun, naimbagngal daw ti aming kakabsat, naimbag nagsapa kada kayo. Madayaw ti Apo, ti presensya, ti magtugal may isa kada tayo, ti dahito yung agsapa. Anya ti good news itaal daw. What's the good news for today? That we are alive is the good news. Di met. Dahil nakaring tayo, itagsapa nga, kat ko na tayo, agyaman nakaputan ng biyagak manen. Agyaman nakaputan na biyagak pa'y, ken kastama digiti pa sa ti pamilyak. Kada kayo nga nakasubaybay iti panagdayaw, iti NACSMC online, na imbag nagsapa kada kayo kakabsat, na imbag adamag daytoy kada tayo agsipod ta uray eda kayo dita pagtaengan yo nabiyag kayo ket adda kayo ang nakasubaybay iti panagdaydayaw ditoy ita ngem no kadi adda gundawayo ang makadwada kami ditoy uneg ti sanktuaryo ti tunggal Domingo awisen kayo napinpintas tirik na no kadwa tayo digiti kakabsat iti pamati iti panagdaydayaw. Kasko na nga ti salmista, one day in your house, O Lord, is 1,000 elsewhere. Iti may sangal daw, iti undag tita ang muuapo, kat kakatumbasnan iti sangaribo nga aldaw, iti sabsabalipay. Kaya't nasawin, no adda ka dito'y unag ti sanktuaryo, kadwa dagiti dadumaan na mati ngagdaydayaw. Kasla haanen nga malpastal daw. Idi kalman kakabsat na aramid iti District, Northwest Metro Manila District Stewardship Celebration, iti Valenzuela UMC. Ano sa dino na aramat to'y numong nag-lecture on stewardship, it tinakarehistro ket 176. Ngem adupay taadapay dagiti saan nga nakarehistro nga nagatendar iti celebration. Agyaman tayo ta addamet 17 manipud toy NACS UMC nga nagatendar. Wow. Ken adumot gaputi Ilocano Fellowship. Naragsak ti fellowship dagiti kay kakadwatay ti Ilocano. Uray kalpasan ti pangaldaw ket napan kami ije balay da Kuya Rudy ken Atenita Paking. Napan nagmerienda. Idi nagawid kami ka nagbati dagi kakabsatay nga nagaputi Ilocano Fellowship. Nag-intuloy dati fellowship da sa jay. Kuna amula ko man nagbati akmat.
At ngamin, finance committee meeting pa idikalman. Iso nga, iso ti kinama kami, idikalman mo. Anyway, nagpintas. Nagpintas ti makikadwa kaligiti kakabsat iti pamati. And kaligiti nagsuportar, nag-attendar iti district stewardship celebration iti kalman, nagyaman tuino mo, kanagyaman nakiti pa ng suportayom kanyak iti kabayatan ti panag-lecture ko. And I thank you for your prayers as well. May kadwa kakabsat, iti liturgy tayo, adda na isapit nga envelope. Ayan na dyan envelope ko. Adda nakasabit nga envelope dita. Ay, adda ka ni kwa, Christopher. Di, sige lang kapsat. Adda nakasapit nga envelope. Isa da ito iti, kaspasa ti panagrambak tayo ti Stewardship Month. Angayon tayo iti, ipaay tayo ti special offering tayo ita, joyful giving special offering. Ti tema tayo ti dayto a Domingo ket joyful giving. Tunggal tawen, iti bulan ta gusto ang aramidan tayo daytoy. Every August, we celebrate Stewardship Month and we have this joyful giving special offering. Kada kayo nga da iti pagtangan na. When da kayo ti pagtangan yung han kayo nga exempted ti special offering tayo kakabsat when. Ito na, ag-transfer kayo iti online, Gcash man, wano iti online banking, specify you the regular offering you, regular tithes, pledges and offering, and love gift. Can specify you matayjay special offering, a joyful giving. Specify you kadilagijay. Kada kayo nga dito yung sanctuaryo, intuno kalpasan ti sermon, iso ti panangipaay tayo ti joyful giving special offering. Ikabil tayo dito yung box nga dito yung sangwanan tayo. Ikabil tayo dito yung karton nga dati sangwanan tayo. No awanan kakabsat iti liturgy, printed liturgy nga iti sobre, mabalin mo digi jay tithe envelope sa'yo, ikanyo la, suratan nyo lang ti joyful giving. Suratan nyo lang ti joyful giving. So, kalpasan ti sermon, isot panipay tayo katagijay, kan intuno kabayatan iti panangkanta tayo ti imno ti kinadisipulo, closing hymn, dahito iti medyo nagdumaan na, ti dahil regular nga Sunday giving tayo, inton kabayatan makankanta ti closing hymn, iso ti panangipaay tayo ti dahil regular tithes, pledges, thanksgivings tayo. Iso ti ibababa dagiti ushers. So ti panangala dagiti ushers sa iti offering baskets tapno di tayo nga ipan dagiti tithes, pledges and thanksgiving tayo. Ken no ipanyo dagiti awisan kay maten ngagparintumeng tapno idaton kayo, ikonsagrar kayo iti Apo. Agtuloy kakabsat iti meeting iti church council tayo, iti daytoy pangaldaw, tapno denggen tayo ti reports dagiti administrative committees. May papan kaditi plano da, iti daytoy atawen. Conference year 2022-2023. Kanintun umaya Domingo, intun August 28, kadagiti amin akamkamang iti church council. Kadagiti amin akamkamang iti church council, maidawat kadi nga ag-Filipiniana tayo amin tun August 28. Membro ka man ti komite, wano chairperson ka ti komite, maidawat nga adda ka into August 28 kat naka-Filipiniana ka.
for the picture taking of the whole church council. At the picture taking ti amin akamkamang iti church council into August 28. Nagpinta siguro nga kita no amin nga adda ka nakapilipinyana niya. Ken kalpasan na, wano kalpasan ti pangaldaw, isun tumatan ti panagtuloy ti panagmeeting iti church council tayo. Dahito ikat regular meeting iti church council to August 28. Happy birthday! Siya sino na kitagkasangay ti dahito alawas. Who are our birthday celebrators for the week? The kabsat nga Mark Gayla Abrehera, Gloria Cruz, Rodelia Abrehera, Paratis Caridad, Victor Ong, Hannah Faith Cruz, Dandan Cruz, Angel Escopeta or Angel Escopeta, Jing Bautista. At nakadipay dagiti dadu mga kasangay, iti dayti ulawas nga adda ditoy ita. Do we have other birthday celebrators here whom we have not named? How about wedding anniversary celebrators? Awan. Kabsat no si kangada nga iti online service ket agkasangay ka ita wenno adaan angayon yo ti anniversary ti kalaysayo. Ken kada kayo amin nga agkasangay ken mga ngay ti anniversary ti kalaysada. Ti kararag ti pastoryo ket sapay tati apo ipay nati special parabor kana kayo. Ti apo ipay nati special parabor kana kayo. Bendisyon na kayo. Daket dayta ti regalo ko mati Diyos ka na kayo. May naig iti daytoy, agyamanak iti Ilocano Fellowship, iti panang sorpresa yo kada kami, iti Huwebes, nga anibersaryo ti kalaysami kani Ruth. O rendo sa anak nga anya nga makatakder, kada makapagna, gapu iti sakit ti tumeng, madlaw ti lumakay aya. Sinorpresa da kami. Nagsapa nga simang pwede iti dumakamkamang tayo, iti Ilocano Fellowship, iti parsonage. Kat, at the breakfast fellowship, agyaman na kada kayo kakabsat, sapay tati apo, isublina kada kayo, nagiti nyaman nga ginasosyo para ti, panangkablao yung kada kami kani Mrs. Ken, iti dahil simple nga celebration tayo. At kawawat ko dahito yung notice kakabsat, so jay iniawat da kanyak na tay. Iraman tay kadi ti kararag ti pamilya Takuboy ng runa ni kabsat nga Beth. Apay. Nung malagip yung dyan ti chatroom tayo kat ikarkararag tayo ni nanang na. Ngamita, kakabsat, ti segun ti daytoy notice nga naawa tayo, inalan ti apo ni tinanang ni kabsat nga Beth. Kat paawid iso na itata, jay ito gagaraw, jay kagayan. Can we just pause for a prayer? Itamatlaeng. Tap ni kararagan tayo ni kabsat nga Beth, agraman ti safe travel na kastamot ti si bubukal nga pamilya ti Takuboy. Let us pray. May saan naladingit adamag tinaawat mi ti daytoy nga nagsapa wapo.
nabayag nga inkarkararagan mi, ti ingungutan nga ina ni kabsat nga Beth Takuboy. Manipod iti daham mo natin ospital. Aging ka iti damag nga medyo critical kat masapol natin ma-intubate. Kadwa dahito nga ina ti karkararag mi. Nga mitawapo ti damag nga imay kada kami kat at dan nga yung pulang na ti biyag ka na anges na kan ka. Ladingit ti imay ti pamilya Takuboy nang runakan kabsat nga Beth iso nga awan iti sibay ti inana idi aday ito nga inakad pimusay. Ipaay mo ka diti liwliwa ka dakwada wapo. Ipaay mo ka diti liwliwa. Iti pamilya Takuboy ken iti amin. Anak ulila ken nagladadingit gapo ti pupusay na. Salwada mo ti kabsat nga Beth o Dios iti panagbiyahe na nagawid iti tugagaraw kagayan. Yada yung sunat tinyaman at idigra iti dalan. Bantayam kad isuna. Ipaay mo ti probisyon. Tapno masabat ay kiti kasapulan da. Tinagan mo Kristo da ito'y kararagmi. Amen. Amen. Kabsat at tuwing matigiti schedule iti ministries tayo iti da ito'y alawas. Let us watch this short video clip as to the schedule of our ministries for the week. We have our Bible studies. At the Bible study tayo, Mount Sinai and Mount Moriah. Tuesday and Friday dito, iti alas 7. Open para kay iti so amin daytoy ket siak tagisurso iti daytoy ken umagang kay ganda. Well, we have care groups, cell groups. Monday to Sunday amin dagita kakabsat tinaduma-duma grupo kastamet nga dayjay umagang kay ganda. Monday to Friday iti tunggal alas 7 tagsapa. Ken iti naimbaga damag alas 6 ti rabi ti Sabado. Inton September 3, angayon tayo ti Senior Sunday. Hanlang nga Senior Sunday, angayon tayo maten iti Grandparents Sunday. At aadda iti grandparents asaan pa nga senior citizen. So, Senior Sunday ken Grandparents Sunday inton September 3. Iti malam at the fellowship of Zoom fellowship dagiti amin nga grandparents ken senior citizens. Maited to kada kayo ti link. Inton September 11, kalpasan iti Ilocano service. Maangay iti Sunday School rally dito iglesia tayo. Kan launching ti Sunday School kaligiti amin o kaligiti amin nga Sunday School sayo. Nagasat tayo tada tayo ti Ilocano Fellowship ket idi pa ila umuna a Domingo ti June nang rugi tayo nga nag Sunday School. So June, July, August talubulan nga agsan Sunday School tayo. Ket agiyaman tayo ta inton September, second Sunday ti September i-launch tayo matanig iti na dumapay a Sunday School classes tayo. Gapuna, inton kalpasan ti service, inton second Sunday of September, imbes nga mapantayo di jay Holy Club, agbati tayo ditoy, tapno, kadwaan tayo, dagiti na dumapay nga grupo, ito'y launching iti Sunday School da.
Kada tayo, Sunday nga masapol nga i-launch ti Sunday School tayo, tatalubulan tayo ng isang Sunday School. Nga suportaran tayo, dagiti na do mga grupo. Tapno ma-encourage da, mangirugi mo ti Sunday School da. Ti moment sampay kakabsat, na imbag agsapa kada tayo, kat ti apo ti madayaw, ti kada tayo do ita. Panakaibasa tinasatuan na sura. Exodus chapter 35 verse 4 to 9, 20 to 29. Dagiti daton a maipaay iti santuario. Kinunan ni Moises kadagiti amin nga Israelita. Daytoy ti imbilin ti Apo. Mangidagkaykay ti daton iti Apo. Sa sino man nga agtarigagay amang tedyeg na, dagitoy balitok, pirak, wenno bronze. Delana nga asul, ube kinalabaga, na pino alinen, lupot anabael iti dutdot kalding, na korte alala ti toro, a karnero, na pino alala ti kalding, kayo ti akasya, lana ti pagsilawan, bangbanglo nga paglaok iti lana, a pagkonsagrar, ken iti na banglo nga insenso. Napateg a karnelia ken napateg a bato, a maimontar iti epod, ken iti pektoral iti kanwatan a padi. Pimanaw dagiti Israelita, ken nangyeg iti sago dagiti amin a mayat, at tumulong iti panakabangon iti tolda ti Dios. Inyeg na ti amin a kasapulan iti panagdaydayaw, ken dagiti maaramid akawes dagiti papadi. Nagisagot iti amin ang mayat at tumulong, lalaki man wenno babae. Ada naginted iti gargantillas, aritos, singsing, kwentas, ken amin akita ti alahas a balintok, ken indatod na dagitoy ken ni Yahweh. Nang te dagiti adan iti delana nga asul, ube wenno nalabaga, na pino alinen, lupot anabael iti dutdot ti kalding, nalabaga alalat ti karnero wenno napino alalat. Amin nga adan iti pirak ken bronze, a maabaylin na ken isagot ken impadna dagitoy ti Apo, kastame dagitoy addaan iti kayo nga akasya, a mabalin nga mausar ti patakder. Adda dagiti babae a nagtibtibi iti delana nga asul, ube, nalabaga ken napino alinen, ken intelek na dagitoy. At dami dagiti nagtilbi iti dutdot ti kalding, nagidaton dagiti pangulo dagiti napateg a bato a karnelia, ken daduma nga alahas amang mimontar ti epod, ken pektorial. Agraman bambanglo ken lana dagiti pagsilawan, lana a pagkonsar ken iti na banglo nga insenso. Tunggal Israelita nga adda maitulong na, ken indag na iti sagot ken ni Yahweh, para iti trabaho a paaramid ni Yahweh ken ni Moises. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. Tulong dagiti kada Kristiyano. Saan na masapul nga agsuratak kada kayo maipaan iti tulong, a maiputod kadagiti na santuan at tao ti Dios, ijay Judea. Amok nga siya kayo nga tumulong, ken impansindagayag kyo dagiti taga Macedonia. Kinunak, si dadaan at tumulong dagiti kakabsat, ijay Akaya, manipod pay itay napan atawen. Gapu tiregregyo tutumulong, natignay iti kaduan kadwada. Ita, ibakong ko dagitoy kakabsat tapno saan nga ubbaw, iti pananga pasindagyag mi, kada kayong ngem nga nasantuan, ngem kas nakasakwan, sa sagyana kumatitulong yo, no kumuyog kanyak dagiti taga Macedonia, ket madunglatad dati sa angkay a nasagana, anyan ti panakabelin mi. Uray da kayo,
maibaan kayo lakit di. Tadakkel iti panagtalikmi kada kayo. Isu nga na panunot ko amasapul amayo tandagitoy akakabsat tapno umanuda nga umayngem syak ti mangkita ti panakisagana ti sagot nga inkariyok nga ited. Sisagan nanto kuman dagitoy inton sumangpentak ken maikanto asiyat kayo ang mangted saan agapu tamapilit kayo. Laglagapin nyo at itao a basit ti imulan na basit met ti apitin na. Ti tao nga addo ti imulan na adunto met ti apitin na. Ngarod mangted kuma ti tunggal maysa kas agubong iti puso na. Saan kumaan na sakit itinakem na wenno mapilpilit. Taayaten ti Dios ti mangted asiragagat. Kabalen nga inted ti Dios ti adu-adupay ngem kasapulan nyo ket aglaplap pasunan kayo kananayon tapno agsorb raan kayto maipaay iti panangaramidyo iti naimbag. Kasko na tinasantuan asurat. Sisibubsyan amang ted kadagiti na panglaw. Ken agnayon ti kinamagparabor na. Ket ti Diyos amang ted iti bukel iti agmulmula na ken ti tinapay ataraon. Ikan na kayo kay tumet iti amin a bukel a masapulyo ken paaduwen na ito tapno addu iti apitin nyo gapu ti kina magpaparaburyo. Pabanakin na kayo met kananayon tapno mabalin nyo ti agparabor iti amin at yempo. Ket adunto ti agyaman iti Diyos gapu dagiti tulong yo nga inawat kada kami. Tadaytoy a panagserbiyo saan nalatta punuan ti kasapulan dagiti tattao ti Dios. No diket tignayen na pay ti addu nga agyaman ken kuana. Ket gapu iti pamanakinek ti ibunga na daytoy ti panagserbiyo. Adunto ti mangidayaw iti Dios gapu iti panagtulong yo ti ebanghelyo ni Kristo. When agyaman danto iti Dios gapud ti ayatyo amang ipaay iti kasapulanda ken pangimbagan ti amin. Itakasta idawdawat danta kayto ti sipapsnek gapo iti na isang sangayan a parabor nga inted ti Dios kada kayo. Agyaman iti Dios gapo iti saan nga madaan a sagot na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Iden ti tinapay ti biagapu amay pa ito'y kanan wag kas manang tet mo jay den at baybay kadagiti tao na bisinan. Amen. Ti Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Ti daton ti balo a babay. Inwaras ni Jesus dagiti matana ket nakita na dagiti babaknang nga agipispisok iti kwarta a daton da ijay templo. Nakita na matimay sa anak kapangpanglaw a babae, a balo, anang ipisok iti duha a sentimo. Ibagak kada kayo, kinuna ni Jesus. At adu ti intinag daytoy na panglaw a balo, nga mitiso amin nga intinag dagiti daduma. Ta indaton dati sobra ti kinabaknang da, nga miso abalo nupay na panglaw, inted na ti amin a pagbiag na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo.
sutaraon ko, Apo. Kas magpukaw ti kinadakes ko, ket halaken ragsak masarak ko. Amen. All thy works rejoice around me, earth and air reflect thy rays. Stars and angels sing around me, center of unbroken grace. Field and forest, vale and mountain, flowery meadow, flashing sea. Chanting bird and flowing fountain, call us to rejoice in thee. Thou art giving and forgiving, ever blessing, ever blessed. Wellspring of the joy of living, ocean depth of happy rest. Thou art Father, Christ our Lord, all who live in love are thine. Teach us how to love each other, lift us to the joy divine. Mortals join the mighty chorus, wish our morning stars began. Father, love is reigning o'er us, Brother, love binds man to man. Elders lumen, watch the honor, victors in the midst of strife. Joyful music leads us onward in the triumph song of love. Joyful music leads us onward in the triumph song of love. Thank you, virtual choir. Joyful, joyful, we adore thee. Naragsak kam ngagdayaw ken kao Dios. Ket ko ti makipagpanpanunot kada kayo ti daytoy a tema ita kakabsat. What happens when you give? Anya nga tati mapasamak numangted tayo. We have this big idea.
Give generously and cheerfully because of what it will do for you and for the church. Mangted ka as ibubuslon, kan siraragsak, agsipot daadda na pintas ang mapasamak, kanatayo kan iti iglesia. Kadagiti doon prayer services tayo. Tunggal aldaw ti Domingo, agsapa ti Domingo, alas 5 daytoy. Panipod iti muna a Domingo ti Augusto. Rinugyan ti sermon series on the book of Ezra. Daytoy libro ni Esdras. Nakita tayo ditoy. Según ti panangamiris ko, pananganalyze ko iti libro ni Esdras. I was able to come up with 10 topics or 8 topics. Sa nga pulo day dyan nakita ng gaputat 2 bulan laeng, 8 a Domingo. Di masapul nga panang tratar daytoy. 8 nga topics tinted ko kaligiti iti membro ti ministerial team kat naiwaras daytoy kaligiti preachers. Ti sermon series na pauluan iti Come, let us rebuild the temple. Come, let us rebuild the temple. Diyan muna Domingo na ti title nakit Come, let us join in rebuilding. Let us gather and rebuild the temple. May isa nga awis tapno i-rebuild tayo ti templo. Diyan may kadwa nga Domingo, let us unite in rebuilding the temple. Agkay satay kadi iti panang bahon man iti templo. Ken itay nagpintas tay tema na facing the opposition. Facing the opposition. Iti plano nga panang-rebuild ti templo, iti Israel, adu dagiti balakid, adu dagiti lapod. Ngem, di mensahe, saritaan na tatay, babawan ti tulong ni Apo Dios, babawan ti tulong ni Yahweh, mapagbaligyan na ito'y nga lapod. Kat iti sumarno, na ipatakdirin ti templo. Narugyanan ti panang ipatakdirin ti templo. Apay, agsipod ta na awis, nagiti amin nga Israelita, amang ted. Kat nang ted da, asi ayat. Kastamat nga iti umagang kay ganda, morning devotions tayo, nang tedak ijay ministerial team iti listaan dagiti Bible passages. Muna alawas, stewardship of time. May kadwa alawas, talents. Last week, treasure. Into nung may alawas, stewardship of creation. So inikak dagiti kamang ti ministerial team iti listaan dagito iti text iti stewardship of time. Agpili kayo dita no nya ti i-develop yo para morning devotion kada. Kastamet nang tedak mo lang ti listaan kayo iti Bible text for stewardship of talent, treasure, and creation. No nasubaybayan nyo amin dagiti kakabsat. Haan min nga masapol actually tag sermon pa itata. Apay, halos na purga kayon dapat. Iti sermon may papantipan ng ted. Gapuna, tilaangin mensahe, iti daytoy ang nga aldaw iti joyful giving ket. Anya ti mampasamak kada tayo namang ted tayo. What will happen to us when we give generously and cheerfully? Dayjay
awis nga mangted asi raragsak, given na yun. Masapul ang mangted tayo ti Apo, agapo ti puso tayo, si raragsak tayo. Apay, kas iti nakunak iti lecture ko, ijay stewardship celebration ti distrito, iti Kalman, giving and stewardship is a way of life. Ti panangted, kantiki na mapagtalkan, ket wagas iti panagbiag. Wagas iti panagbiag. It's a way of life. Lifestyle na ito yun. Malaksid anong santay pailangan na sursuro ti mangted. Malaksid no santay pailangan na sursuro ti mangted para ka na po Diyos. Ken para kayo iti sabsamali. Tapno inton offering kita antay jawalet tayo, irwar tayo jawalet tayo. Nagbayag tayo itong agpili, sapsapulin tayo di 20 pesos. Idin to nga, adamot sa bali, nagado iti sangagasot, magagasot, sangaribo dyan ti wallet tayo. Ayan na, di 20, aya. Idi hubingak. At nanigitikam kamong tiglesya nga no offeringen kautan da bulsada. Ari kapon da digay barya dati ada girit-girit na. Ano nga denomination da nga barya tayo da girit-girit na. Piso di mo it. Duma, dapat jay ari kapon da ay binting titad da. Umalugod ni Ate Aw. Ari kapon da, nagitay kapasitan ti denominasyon na, iso ti itad da, nga offering da. At dapat na minsan nasdaawak, ng ti 5 piso, tay papel, ngam ni, apay nagbayag kan yanan, mahal ala ti supli. Bilbilangan na jay, agbilbilang ti 4 pesos, tap na jay 4 pesos, iso ti supli jay 5 piso nga inted na. Piso lagayam ti ited ng offering na. Naimatangak amin dagita nga, amin dagita agalad, dagiti kamkamang tayo. Iso nga da pagsayatan na no, ti offering, offertory, tayo kat, dajay, singgapong, ano na niya, basket. Antay mabalin tagpasupli di dyan. Antayin mabalin tagpasupli. Karo na, namangtad tayo ti barya, han mga mangag. Ang kasday ay, no ti offering batlay tayo katatay bronze, no nang tatay ti barya, tumalyaw aming nga tao. Nabulgar o na idayay. At ang pagsayatan na, adama na kita hanang pagsayatan. Na minsan pa'y nakita, offering plate. Idin nga makanta ti Doxologia, na ibatog da jay offering, idyan ti electric fan, tim mayab. Tim mayab jay offering. Tim mayab da giti sagli 5 piso. Give generously. Giving, friends, is not just an ordinary matter. It is a matter of the heart. It is a matter of the heart. Saan lang nga ordinaryo ba nagdaytoy? It involves our heart. It involves what is in our heart. No anyati adayto nagtipuso tayo. Kano anya ti adangay pangpangruna ti puso tayo.
No ti adda iti puso tayo anang naruna, ken no ti master, if the master of our heart is money, sa angkat ani Apo Dios, numangted ka, medyo mapilitan ka pa eh. But if the one that is in your heart is Jesus, is God, when you give, you don't just give generously, you give extravagantly. We don't just give generously, we give extravagantly. Sanlaing nga dakkel ti tayo, nabuslon ti itad tayo. Jay take home ni Teacher Ethel, idi kalman, jay lecture ko, kunana. Anya jay take home mo, Teacher Ethel? Money is a good servant, but it is a bad master. Ti kwarta ket nasayaat nga adipon ngem dakes nga amo. If money is your servant, you can give as many as you want. You can give not just generously, but extravagantly. But if money is your master, you cannot give as many as you want. You cannot easily give. Instead, it will make you to desire for more. It will make you to desire for more. Imbes amangted ka, ti adada apang panutam ket no kasano nga umadupay dayjay. Saan tayo mapadasan ti dayjay? No kasano ti kaado ti ited tayo, at adupay ti subli ti Diyos kada tayo. We don't experience that thing that the more we give, the more that God will give it back to you. Give generously. Paul is clear in this message. We need to give generously. Masapol amang tayo as ibubuslon. Iti versikulo 6, tinaybasa kada tayo tatay, saritaan na nga, no agmula tayo iti basit ti apitan tayo. Ngam no agmula tayo iti ado matlang tagsubli nga apit kada tayo. At damay sa negosyante iti Amerika nga idi na sursuro na ti mangted kanapo Dios. 90% iti kita na isu ti ited na kanapo Dios. 10% ti mabatikan ko na. Baliktad niya. Baliktad ti prinsipyo na ti tithing. The tithe remains with him. The 90% goes back to God. Idi rinugyan nati kastoy, awagas ti panangted. Mas daaw, apay. Apay, di mo may ibos si kwartak. Apay, nagaduwa pa'y mutlaeng. Aging nga kinunana. No, ti usarek amang ted ka na po Diyos kat pala. Ti usaran ti Diyos nga mangisubli kanyak ti dadya inted ko ka payloader. Payloader. Amoy dya payloader. Datay usaran ti construction nga pagakop ti adu nga darat wano bisel bato. Dahil tina-realize na ako na if no usarek ti pala nga tapno agidato na kanapo Dios, na-realize ko kunana no isubli ti Dios kanyak dahil yung daton ko payloader ti
ti usarin na. He will give me more. And actually, He gives me more. He gives us more than what we have given. He gives more than what we actually need. When we give generously, for I assure you, the Lord will give extravagantly. No si bubuslon, ti panang tatayo para ka na po Diyos. Nabusbuslon pa'y, ti panang isublin to ti Diyos ka na tayo. No nang tatayo ti piso, sa gasot, nga madadupay ka di, ti itad ti apo ka na tayo. No mang tatay ti 5 gasot, 5,000, wenod adupay, ti itad ti Diyos ka na tayo. How much more if we give extravagantly? How much more if we give extravagantly? And when we give cheerfully. We don't just give generously. Santay lamang ted si bubuslon. Mangted tayo si raragsak. Saan nga? Adak dagiti kamkamang ti iglesia nga. Nung manggagda nga adda project ti iglesia, ket fundraising campaign, manen. Adda manen. Unaan, ada na amuak, di kalman, ada na discover di kalman. Ejay meeting ti finance committee. Ada kanong may nga pastor nga, awan laket ti sermon na ket panangted ti sermon na ni sumarunong annual conference na yalisen. Apay, tunggal mangagda niya pastor, allergic kan tila pahayagda. Di na kaya ti makangag iti sermon may papantipan ang ted. When we give cheerfully. No adda iti sobre nga maiyawat kada tayo para iti special project. Kas marigan ko special offering. We don't just give generously. We give with a grateful heart. We give with a cheerful face, with a cheerful heart. Apay, ni Pablo kunana, for God loves a cheerful giver. Agsipot ti apo maragsakan, uno maayatan kay ti naragsak amang ted. Kastamat, dadya tinawon nga aramidan tayo nga replika. Matandaan na nyo, dadya prinsipyo iti panangted, iti replika. Itapay laang, una akon jay launching ti replika. Nung manunga tawon ti iglesia tayo, dahil ti bilang iti balor, dahil ti bilang, dahil kwarta nga ikabil tayo. Kas pa rin kumano, 20 pesos ti ikabil tayo, 20 times 124. Dahil ti itatay ka na po Diyos. Nagitidad duma, kukwentaan da. Ni nagdakkel. 20 pesos. Nasuro nga 2,000. Kakabsat. Dadya lang ka di, ti kaya tayo, ngay subli na po Diyos ka na tayo.
How would we expect God to give more to us if we limit our giving to Him? How would we expect God to cheerfully and joyfully grant us our prayer requests no si mimisuot tayong amangted para ken kuana? When we give, friends, we don't just give generously, but extravagantly. We also give cheerfully. Naragsak tayo kadi amang ted. Maragsak tayo kadi. Naragsak tayo kadi amang ted. God doesn't want you to give out of guilt or pressure. How should we give then? Deuteronomy 15:10 says, "You shall give to him freely, and your heart shall not be grudging when you give to him. Because for this, the Lord your God will bless you in your work and in all that you undertake." Saan kayo kadi maladingitan mo no misuot mo na agmurarag namangted kay ti Dios. Agsipud ta no siraragsak kay amangted ti Dios. God will bless you in all your work. Ti Dios bendisyon na kayo kay ti amin nga arami diyo. Kan kay ti amin pay a plano yo. So, ni Pablo, surwan na tayo ti dua abanag no kasano tayo mangted. Nung mangted tayo asibubuslon ngem nakabisuot tayo. Saan tayo naragsak? Saan anapin ta sa iyay ko na ni Pablo? Nung mangted tayo siraragsak ngem nakirmat tayo matipanangted tayo. Saan amay ayo ti Diyos ti iyay ko na ni Pablo? Nung mangted tayo ni Pablo, segon ti may kadwa Korinto, sartan na, nung mangted tayo si bubuslon, ken mangted tayo asiraragsak. Anya ti mapasama kada tayo na ramidan tayo dayjay. Umuna, chapter 9, ti 2 Corinthians, verses 8 to 11, sartan na, God will give you what you need to continue to be generous. Ti Dios ipaay na, dagiti amin nakasapulan tayo, tapno mabalin tayo, tagtultuloy amang ted. Gaputa, imawat tayo ti parabor, ti bendisyon, agtultulay tayo amang ted. And the more that we give, the more that God will give us what we will give the next. No mangted tayo, ti apo, ited namat ti sumarno nga ited tayo. And that will continue to be a cycle for us. When we give, the Lord will give us our next giving. When you give, the Lord will give to us our next giving. When you offer to God, the Lord will give us our next offering. And more. And more. Second and last. When you give, God will bless your gifts to bless others. Nung mangted tayo, ti apo aramata na dayjay nga inted tayo, tapno mabendisyonan, ti dadumapay. Amuyo ka di kakabsat. No sa dino ti papapanan, dagiti offering yo. Amuyo ka di ati tunggal, piso, nga ited tayo iti iglesia. Makatulong tayo kalitay agkat sa pulan launay ija Africa. Di amo day di mat. Amuyo kadi agaputa mangmangtad kayo iti iglesia tayo. Adda contribution nyo iti panakaibangon iti Africa University. Ano sa dinukot maysan kaligiti kasikatan a University ija Africa. Dagiti Aprikano nga saan pulos piman
nga naadaan ti gundaway nga agadal ket itatan adun ti graduates iti Africa University. Gaputan ng ted kayo iti iglesia. Pasat ti dadya offering you na pansadyay. Amo yu kadi nga gapu kadi iti offering you. Gapu kadi iti tithes, pledges, and thanksgiving you iti iglesia. Adu dagiti biag anday salakan manipud iti malaria iti Africa. Apay, gaputa adu ti moskitero anagatang kanaited kadakwada tapno sa andan a malamukpay. Amuyo kadi at itunggal offering you. Adu dagiti disaster victims, biktima ti layos all over the world, tinatulungan nyo. When you give, God will use your gifts to bless others. Amuyo kadi, agaputan ng ted kayo iti offering iti Domingo. Intedyo ta pagkapuluyo, na intedyo dagiti karkariyo, intedyo dagiti pagyaman yo. Ti iglesia, nabalinan natin ti mulong kadagiti biktima iti gengened iti abra kanjay lokos. Nabalinan natin ang ted iti tulong kay iti nabiktima ti layos. Ti uram kanda dumapay. Nabalinan natin ti mulong kadagiti kakabsat tayo, kapamatyan tayo, ospital, nga awan pul agkurang iti pagbayad dato ospital, kanigatang dati agas da. All because you have given something to the Lord through the church. Because you give, God blessed your gifts. God used your gifts to bless others as well. Iti daytoy nga rod a Domingo iti joyful giving. Karitan kayo manen. Give generously and give cheerfully to the Lord. For as you give, the Lord will continue to be generous upon you, and the Lord will use your gifts to bless others. Naimbag ngagsapa kadata amin. Ti daytoy kanito kakabsat, intay nga rod ipaay dagiti sagot tayo. Dagiti special offering tayo. Joyful giving special offering tayo. Sakbay nga ipaay tayo dagitoy, dawatek man nga ingatoyo dagita nga sobreyo. May I request you to please raise your envelopes. Kas ingatoyo dagita, ingatoyo, sige, raise them. Dawaten tayo ka na po Diyos, nga imatangan na kadida kita nga sagot yo. Ken sapay tamay ayo ti Apo, kadida adaton niyo. Raise them now. And let's pray for God to be pleased with your gifts. At to yung Apo, dagitoy a joyful giving special offering me. Itad mi kan ka. Imatangam kadida dagitoy yung Apo. We give generously and we give this cheerfully to you. When, O Diyos, may ayo ka kadi kadagitoy, imatangam, ulitek wapo imatangam kadi dagito nga sagot. Makita mi kuma, tiisem mo, kada kami, agsipod tamay ayo ka kadagitoy adaton mi. Apo Diyos, dawatakan ka. Ano manuman ti ited dagito nga anak mo ita. Nagtao da ito iti puso da. Isublim ka ditad adupay, kadakwada. As they give generously and cheerfully, return to them whatever amount they gave you, more than what they need, and more than what they can give. Isublim ka ditad adu Apo,
tapno mabalinda pay, timangted pay, kan agibingay pay, kan tumulong pay, iti ad-ado. Dahil iti kararagmi o apukan ka, o Diyos, gubuhayan ti bendisyon kan parabor. Amen. Amen. Kas kantaan tayo ti We Bring the Sacrifice of Praise. Itad tayo ngarod dagitoy special offering, joyful giving special offering tayo. Ikabil tayo dito'y box nga dati sa manan. Iti santuarium o Apo, ited mi ti daton mi, ited mi ken ka o Dios, dato na panagdayaw. When ipay mi ken ka, dato na napnuan panagyaman. When ipay mi ken ka, dato na napnuan ragsa. Paminsan pay, iti santuarium o Apo, ited mi ti daton mi, ited mi ken ka o Dios, daton na napnuan pagyaman. When ipay mi ken ka, daton na napnuan panagyaman. When ipay mi ken ka, dato na napnuan ragsak. Dawatek man nagiti ushers tayo, tapno laenda nagiti offering plates tayo, para iti pagyaman, pagkapulo, ken karkari. Kat ipaay tayo daytoy, kabayatan na kankantaan tayo ti imno, biyag ko alaem kas may daton. Ken kakabsat, kas ited tayo, dagito'y asago tayo, apagkapulo tayo, karkari tayo, ken pagyaman tayo. Saan lang kadi nga dagito'y sanikwa tayo, iti idaton tayo. Nang runa kadi, kas umasidag kayo iti sangwanan ti Apo, kas dumatag kayo ti sangwanan na, nang runa kadi nga idaton nyo, ti biyagyo, ken kwa na. Kantan tayo ti imnot kinadisipulo, biyag ko alaem kas may daton. Biyag ko alaem Apo, ken kakas daton ko, alal daw ken tuy tiyempo, kanayon pagdayaw ko, aramatem imimak, maitunos tayat, uray dagito'y sakak, agserbisi papartak. Kasi tuloy tayo kantaan ti imno, kaligiti adda, iti special prayer request da, adda pagyaman da, umay kayo kat dito sangwanan, agparintumang mo nagtakder kayo, kat idaton tayo amin dagita apakasagnan iti Apo. Di mekuwala emet, agpay iti arik, tuy bibig ko punwamet, sa sauman na linteg, gamang kuwin nakiten, Apo amin alaem,
dagem tunggal pigsa kas bilyem. Agkararag tayo. At tuyo apo dagito yung anak mo. Si Papa rin tumengda iti sangwanam ita. Si Papa kumbaba daw apo dumatagken ka kaniti altar mo. Dawatag kadikan ka o Diyos. Ingkakad iparabaw ti imam kadakwada. Katkas iparabaw mo ti imam kadakwada. Awaten da kadi taglaplapusanan na parabor. Awaten da kadi yung apo ti sumbat kayo ti araw-araw kan karkararagda. No nyaman dagiti daw awat da ka. Dagos kadi o Dios ngay paay mo kadakwada. Kayo ti so amin ang makasapol iti panakapaimbag. Panakaagas. Ipaay mo kadi itati panakaagas kadakwada. O Dios, kasta kadi mataramidem kayo iti pasat ti familyada. Kayo iti kasapulan iti pinansya. Si kao apo ti kabaknangan. Iti iso amin. Kukuam amin o Diyos. Gapuna, amin akasapulan mi. Kan kasapulan na gito ng anak mo. Adda, asikati mang ipaay. Ipaay mo nga ron uwapo. Ti kasapulan a pinansya na gito ng anak mo ita. Kasta kadimot o Diyos, taramidem kayo itad da, iti pagtutugawan da, kan uray kayo itad da, iti pagtataengan da ita. Denggam na kita araraw da, agasami da, paraburami da, ilukat mo ti tawa, kan ruangan ti langit, agpaay, ti probisyon kadakwada. Uwapo, si kalaeng ti ingkam pagkamangan, si kating inak pangitalkan, kayo ito'y akakabsat, si katinak pangitalkan, iti dahito nga iglesia. Maminsan pa'y, denggam, ti dawat da, denggam dahito yung kararagmi, denggam dahito yung araraw mi. Tinagan mo Kristo, idaton mi amin na gitoy. Amen. Gan amen. Tagikwam amin ku, liyak maikutan apo, alaem pa'y tuy puso, agpa'y di na trono, alaem ato'y ayat, kainak idatag agraman pa'y daytoy biyag agnanayon may pay. Kakabsat, nagsauti apo kada tayo, katsimong ba tayo? Babanti pa na ipay tayo kay tisagot, pagyaman, karkari, a pagkapulo, kan ti special, adaton tayo kan kwa na ita. Kat ita, yukrat tayo dagiti dakulap tayo, kat awatan tayo, ti pamedisyon, ti parabor, nga agapo, kan kwa na. Ti parabor, ayat kan pamedisyon, ti aglaplapusanan, agrasya ti apo, ipaay na kumakada kayo. Ti apo, ipaay natin pa nakaagas ka na kayo. Tiyapo, ipaay na ko ma. Nagiti amin nakasapulan nyo. Agraman finansya. Ti Diyos, salwada na kay kuma. Itakan tagnanayon. Amen. Ken, amen. Ibendisyon ti Diyos ited na ken ka, parabor na ited na't familyam, ti masakbaya tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon ited
Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusom, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos ited na anak mo, para burna ited nat apapong. Ti masakbayam tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon ited na. Amen, amen. Kakabsat, kalpasan da ito yung panagdayo tayo, agtitipon tayo ka di Sunday school tayo.